Ah, doh. Doh. Ah. Ah. Ah, doh. Eh, kama mu, eh? Ka Payakumbuah, Mak. Manga kini? Mangantian anggota Jo Maik. Oh, iyo, iyo, elok-elok je lah. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Pai dulu, Mak, ah. Ah, iyo, Mak. Assalamualaikum. Salam. Ah, doh, doh. Wak. Doh. Lawak. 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 Apo, Jo? Lawak, Jo. Bali lawak, Jo. Hari lah, Jo. Kama, Jo, ko? Ka Payakumbuah. Yo, elok jalan. Ah, iyo, Jo. Wak. Oro, samba lado tanak jan lupo dah, Nak. Jadi, Mak. Iko ari lah sonjo ko, Nak, indak ka pai ka surau ko? Iyo, Mak, bonte lai lah. Rehoboam pucuak minyak bonte. Capek salah yo. Pulang tanyo, Cik Ni. Nanyo areh dah. Umah Jo Maik di ma siko ni? Oh, umah Jo Maik. Luruih sa udah dari siko. Umahnyo dakek surau. Iyolah, Ni. Makasih, Ni. Iyo, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, wah, Moy. Iyo, Jo. Masuaklah. Duduaklah, Moy. Ka dibuekan kopi atau teh? Bia Jo buekan lah. Ndak usah lah, Jo. Awak lah banyak sangaik lo minum aia manih di jalan tadi, ah. Ah, kok ndak, bialah aia putiah aja deh. Minum, Moy. Mau ni, Jo. Uni ka ilia sabanta, ko adiak malayia. Baa kaba di jalan tadi? Lai ndak baa-baa doh, Jo. Kok ka istirahat, Moy, istirahatlah di siko dulu. Ajo lah latiah bana badan Jo. Lalok ajo dulu deh. Iyo, Jo. Wak iyo ka istirahat dulu mah, Jo. Lah ngantuak tu mato. Dek, aia tampayang agak sakali, ngilu-ngilu kuku aia ni. Jaguang kiri. Tek! Ayo metek lapeh, Tek! Ah, keciang! Den nan kejar lapeh! Ang mancari lawan ni, atau galang? Den musuah pantang den cari nah. Kalau basongok pantang den bilang. Apo? Apo? Anu tadi. Iko mah. Paja ko dikecek den lapeh, Mak. Baa ndak ka sakik ati den, Mak. Ah, tenang, tenang. Duduak, duduak, duduak. Duduak, tenang, tenang. Tek, mari den, Tek. Oh, patuik Pirin paneh pagi ko. Kurang sehat pulo nampak. Lai tampayang pulo minum pagi-pagi ko. Sabananyo, cako. Awak Muslim, Mak. Awak baru sajo tibo. Di ma kampuang ang datang? Piaman, Mak. Piaman. Sabananyo, cako. Iko, Mak. Awak tadi sadang makan goreng ubi. Nampak dek awak ayam etek ko lapeh. Awak sabuik ka etek, "Tek, ayam etek lapeh, Tek." Ah, bangihnyo ko. Ah, den ndak ka heboh den, Mak, dah. Den dikecek lapeh, Mak. Ah, kalau ndak picayo, Mak, tanyo Sudin. Ko ndak teli. Paja ndak baturuik ndak pangajian paja ko, Mak. Mak, iyo, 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 iyo. Itu nampak awak, Mak. Loh, ini tu lapeh. Lapeh ni ko, Mak. Jadi nak den paja cek ko lapeh ni. Oh, mungkin jo iko mukasuik tu. Ayam tu lopeh dari kobek. Bukan inyo mangecek Pirin tu lapeh. Mungkin dek badan Pirin kurang sehat, jadi bawaannyo paneh ajo. Ayolah, Mak. Kalau awak salah, minta maaf lah awak jo. Ah, kan, kalau tenang lah. Oke, Bang. Di ma kamanakan tingga tu? Awak karajo samo Ajo Amaik. Ajo, nan tukang ameh tu? Iyo, Mak. Awak ka pasa lu, Mak. Dak ado karajo nan alun salasai lai, Mak, ah. Lai tahu jalan? Oh, lai, Mak. Tadi Ajo Amaik lah ngecekan ka awak, Mak. Yo, Mak. Yo. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Bilo pulang, Mak? Oh, kapatang, kasia patang. Iko ka pai pulo, beko kapatang. Capek yo, Mak? Yolah, baliak-baliak ajo, Mak. Payah bana. Yo, Cik Piah, yo, Cik Piah, ha. Bek ni. Deh. Adiak ko lai, sombong lai. Wan caliak ka adiak, diak caliak ka bulan, di ma latak kamesraan diak? Bek dah. Bagai ko, Mak? Duo onggok lah Cik Piah, Mak. Piliah pucuaknyo, Ti. Tolong ciek, Mak. Bara juadah Cik ni? Iko nak, kalamai ka nak. Badek juadah namo nak? Urang ma awak? Urang Piaman. Eh, Cik Ajo kiro bali. Iko 5 piah. Nak, ko kalamai nak? Lemak nak cako ha? Eh, iyo ni. Ai, ka bao kalamai pulang. Eh, indak deh, indak deh. Kalamai tobu lah, soke tobu ka ha. Ka ha. Eh, banyak tobu di rumah. Lain nan dah buka balakang dah lah tuo. Lah jadi kalamai kini. Yang mana ini? Bek, Bu. Baik, Bu. Ikut dulu, Bu. Tinggi, Bu. Ikut salua, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah pulang dari Pokan tu? Olah, Mak. Bajak kaki Amak. Entahlah, sakik ajo kaki Amak ko, nak. Kalau samanito, padialah Roh yang masak, Mak. Amak istirahat salah dulu, dih. Jadi, jadi. Ah, iyo, Ti. Iyo, Mak. Cako Amak ka kosan. Suruah langsuang pulang ajo ka rumah, yo. Jadi, Mak. Pulang Siti lu, yo, Mak? Iyo, iyo, elok-elok, yo. Yo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma, Moy? Dari balai jo bali juadah. Juadah? Juadah apo lo ko? Eh, iko ndak juadah namo ko, Moy. Kalamai namo di siko, Moy. Eh, tibo lalu jo lamak sangaik ko mah. Ndak usah lah, Moy. Ajo lah cuak mancubo, ah. Oh, iyo, Moy. Iko ado urang kamatian kanduang, eh. Lai takaja Moy buek ko? Oh, iko sabanta ko nyo, Jo. Ah, bilo den ambiak, Jo? Kecek e sore ko, sagan wak nyo langganan awak. Ah, jadi, Jo, abih lah awak karajoan kini, ah. Oh iyo, Moy. Kalau sudah, tolong anta sakali, bah. Ah, di ma, Mai, Jo? Jalan ni, Moy, ka pasa tadi baliak, tanyo je ka urang Sutan Bagindo, tantu je di urang tu nyo. Ah, jadi, Jo. Ni. Pang tanyo ciek Ni. Umah Sutan Bagindo ma siko Ni? Eh, Uda. Eh, iko yo sabana tampek batanyo ko. Tapaso lo batanyo baliak. Oh. Nanyo apo leh, Da? Mananyoan rumah Mak Datuak Sutan Bagindo. Oh, umah Sutan Datuak Mak Gindo. Uda luruih jalan iko, beko Uda belok kida. Umahnyo tu di balakang surau, Da. Oh. Iyolah, Ni. Oh, iyo, Ni. Kok buliah tahu sia namo Ni? Ros, Da. Ondeh, ondeh, ondeh. Pucuak dicinto ulam pun tibo, yo, Ni. Sumua dikalih aia pun datang. Basobok bana nan katuju di ati Uni deh. Lai maaja ngaji Uni malam beko, Ni? Lai, Ti. Baaja a tu, Ti. Oh, iyo, Ni. Ambo permisi dulu yo, Roy. Iyo, Da. Uni, pagi anten Siti pai pokan, Ti, Ni. Manga Ti ka pokan? Amak nyuruah boli botiah, Ni. Untuak ka dibawo Pak Onga pagi pai Padang. Jadi, bisuak kalau indak banyak ko jo Uni di kawanan, Ti. Makasih yo, Ni. Ti, Ti, bawo niko ka dapua, Ti. Jadi, Ni. Baa kaba si Mui nyo, Bak? Sajak e pai alun ado kaba barito lai, Bak. Ambo takuik tajadi apo-apo dek si Mui sabananyo, Bak. Balari bana nyo pai si Mui. Nan ka manga pulo nyo lansuang ka mangirin kaba mangka awak. Eh, nyo lah gadang. Cadiak e pado awak tu. Bianyo lah. Iyo, Bak. Inyo kan tangah babeleng, Bak. Si Upiak iyo, si Buyuang iyo dek kito, Bak. Nan dunsanak awak indak lo pulo ado di sinan. Pandailah nyo mancekah sinan tu. Kau kan tahu, nan kawan-kawan saumuanyo kan lah patuik pulo babini. Iyo, Bak. Cuman parasaan ambo kurang lamak raso e, Bak. Ndak usah kau cameh bana tantang tu, Piak. Adiak-adiak Uni, dek ari lah malam, awak pulang kini di. Tapi jan lupo, surek Ad-Duha yang Ni ajaran tadi, dihafal di umah di. Lah, awak letakan sureknyo dulu yo. Pulang yo. Elok, Mak. Ah, deh, dah. Uni, dulu lah Siti dih. Kama Ti, siko salalu Uni bontenyo. Di muko itu salah Siti duduak nantian Uni, ah. Eh, siko salah Siti mangan sinan. Eh, jan lai dah, situ salah Siti duduak nantian Uni dah. Nih. Oh iyo, Roy. Ado sasuatu untuak Roy. Yo, Roy. Uda baliak dulu, yo. Oh iyo, Siti. Uda pulang dulu, yo. Yo, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Mak. Dah. Aku dah. Ma, ka ma Niang ko? Oh, main-main. Roy. Eh, iyo, Da. Ha, dari ma Uda tahu kami tiko? Patang Uda ndak sangajo mandanga Siti mintak antaan kawan kami, Roy. Pai ka balai mambali batiah untuak Pangah. Lah lamo lo Uda tagak nantian kami tiko tu? Alun lo lai. Iyo, Mak. Mak. Ini. Buliah Uda ka pakan ko? Ndak ado doh, mancaliak e yo. Lai banyak nan nampak. Indak. Aduh, kiro iko lah tasingguang sadoan lah, eh. Ayolah, Siti. Lah lamo Da jadi tukang omeh? Alun juo lai, Roy. Tapi kalau di Piaman, Uda lah manggaleh ameh juo nyo. Tu bara lamo Da di Payokumbuah? Kecek Jo Amaik, 2 minggu. Dek manggantian kawan, anggota Jo Amaik nan pulang kampuang. Bontenyo lai, Da? Iyo baa lai, Roy. Iyo tagantuang Jo Amaik juo nyo. Uda, Uni, Siti pulang dulu deh. Jauah rumah Siti? Indak, Da, dakek rumah Siti sikonyo, Da. Iyolah, Siti. Ati-ati yo, Siti. Iyo, Da. Ati-ati yo, Ti. Iyo, Uni. Oh iyo, Roy. Lah jadi babaco surek nan Uda agiah malam tadi? Oh iyo, lupo Roy baconyo, Da. Surek a reh, Da? Sabananyo, ado nan ka Uda kecekan ka Roy. Tapi Uda takuik mangecek sacaro lansuang. Dek awak lah basobok, tapaso Uda kecekan. Sabananyo, Uda nio nikah jo Roy. Ni harus nikah jo Uda. Da, Roy pulang lu di, sogan ditengok urang kampuang, beko dikecekannyo lo indak-indak. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduaklah santai, Roy. Amak ka mangecek. Ah, Reh, Mak. Amak ado dapek surek iko ah, di bawah tampek tidua kau. Mato amak dek lah kabua. Iyo, agak payah amak mambaco, tapi amak yakin iko surek dari calon minantu amak. Tu baa dek bantuak nan katakuikan pulo, nak? Amak lai mangarotinyo. Umua kau kini lah bara? Iyo lah patuik pulo balaki. Ngeklah tu ah, kawan-kawan nan saumua kau, kan lah bi balaki sadonyo. Cek lai nan di katurunan awak namonyo, iyo cek kau nan amak arokannyo, untuak ka manuruikan katurunan awak, nak. Tek malah, lai tigo anak eh, tapi kanai jantan ajo sadonyo. Jadi kok nan amak, kok iyo lai bona lah cocok, iyo lai katuju jo urang ko, iyo ndak baa deh, pacopek ajo lah. Ndak baa dek amak deh. Cek lai amak badoa tiok malam, nak. Oh, tanolah. Sompek juo lah den laki mati manggendong cucu ah, tanolah. Itu doa amak ah. Kok mamak-mamak ko itu, kok tau nyo baso kau lah ado calon. Deh, ndak alang sonang ati gak dah bitu ah. Kok lai buliah amak tau, sia namonyo, di ma nyo karajo? Muslim, Mak. Inyo karajo omeh. Hah? Karajo omeh? Pek ma tu? Di siko nyo, Mak. Karajo omeh samo Ajo Amaik. Ajo Amaik? Ajo Amaik urang Pariaman itu? Jadi, si Muslim ko urang ma? Samo jo Ajo Amaiknyo tu, Mak. Urang Piaman pulo. Ah? Urang Pariaman? Eh, lai ndak salah donga den, Roy? Hah? Ayo jan mandian dia jo ko leh. Jo urang Pariaman pulo katuju. Ndak ado dah. Simpanlah lah niaik kau tu. Carilah lain. Bajak samo itu, Mak. Inyo urang eloknyo, Mak. Walaupun Roy baru kenal samo inyo, inyo elok, Mak. Elok, elok, elok nan kau. Pokoknyo, amak ndak katuju kalau inyo urang Pariaman deh. Dongen di, amak indak katuju doh. Bajak samo itu, Mak. Ado masalah, Mak, samo inyo? Indak, ndak ado masalah si Muslim tu doh. Nan jadi masalah lah lo be dek kau. Adat inyo jo adat awak balain bona. Kona dek kau itu, Tek. Bontuak ndak ado lai nak siro ko. Lupoan ajo inyo, lah be. Amak. Oh, Nak. Dongen ambo, Dik. Dongen ambo, Dik. Ingek-ingek bona, Dik, Nak. Asa mula ka kau laki. Pandanglah kaadaan awak, Nak. Awak urang bansat, Nak. Indak ibo ko jo, Nak. Indak ibo ko jo gaek ko iko, Nak. Indak ibo ko. Di ma ka awak cari pitih ka macam itu? Ciek mintak jadi. Ciek amak mintak dek kau nyo. Tolong lupoan si Muslim itu. Lai tambah urang dek kau. Lupoan inyo. Nyo lah makan sini. Alun, tapi sangkali. Sajak Uda pulang cako, ndak ado nan nampak dek Uda tu. Kama nyo? Lai ado, cubo kan itu no Uda dah. Ndak omonyo kalua-kalua dari biliak ajak cako dah. Manganyo ado masalah pulo? Bitu no Uda. Pagi cako, ado dapek dek den surek di bawah tampek tidua inyo. Den baco surek itu no Uda. Tu, kironyo surek itu bantuak dari urang nan katuju jo inyo. Tu den tanyoan ka si Ro. Sia iko ka nak, sia namonyo ka? Uda Muslim, Mak. Di ma nyo karajo? Inyo tukang omeh, Mak, tu ninyo ah. Iyo, kalau lai urang bakarajo, ndak di inyo. Di ma nyo karajo? Lai dakek-dakek siko jo. Iyo, dek Uda ndak baa pulo dek ni. Cocok dek inyo, kan inyo nan ka manjalani. Si Roh e tiangnyo dek tu ni. Iyo, tapi baa lah ni Uda dah. Ado masalah saketek ni Uda. Kironyo si Muslim itu urang Pariaman dah. Hah? Urang Pariaman? Ndak salah donger dah. Nyo mandian dia si Roh tu lai. Lai ado pitihnyo untuak manjapuik urang Pariaman tu. Iyo, lai bantuak itu den kecek ka inyo. Den bongih-bongihin bagai inyo dah. Tapi anak awak itu oniang ajo nyo nya. Takuik pulo den, takasiah amek dah den ka inyo. Itu gak ah, nan mambuek inyo nak omoh kalua dari biliak ah. Ndak ado tu doh. Kecek ka inyo dari kini-kini. Kok tahu mamaknyo dek kau tu, ah? A nan ka tajadi dah. Iyo, iyo. Lai ngaroti den dah. Tapi a nan tapikia dek den. Nyampang kok nan indak-indak biko nan dilakuannyo dek anak awak iko, ah. Bakujuak biko si Roh itu dah. Anak den padusi ciek itu nyo dah. Ciek inyo nan ka manaruihkan katurunan den nyo dah. Si Malah. Lai tigo anak, tapi kan dek jantan ajo nyo dah. Iyo, Tini. Jua ka dicari no panjopuiknyo dek kau. Potua ajo ndak tabaik dek awak dah. Iyo, iyo. Lai mangaroti den dah. Tapi, iyo den mintak jo Uda, jan koreh bona jo anak awak itu leh. Jak kecek ka ko, iyo inyo anak inyo, iyo ciek inyo anak awak nyo dah. Mangalah ajo lah awak saketek deh dah. Mangalah ajo lah awak. Nyampang lah dah. Kok tajadi nan den takuik ni ko ah. Deh, ontahlah dah. Ndak tolok den mikianyo lah dah. Uda! Uda! Copek dah! Beko tahu lah urang kampuang. Alah, Roy. Lah, copek dah! Baa ni si Rostini? Lah kalua dari biliak, eh? Alah dah. Subuah cako lah nampak dek den inyo kalua. Mungkin pai maambiak uduak gak ah subuah. Tapi ari dek kolam baru dek inyo tanampak den, indak, tapi lah kaluanyo. Oh, iyolah. Ka sawah Uda sabanta lu, manyisik pambatang. Jadi, jadi. Lopeh nang pulo aia ko. Jadi dah. Nah, ni Ali, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oro. Oro. Iyo, Mak. Nyiak lah. Areh, Mak. Tu baa. Iyo ka jo anak Pariaman tu juo. Sobab nampak di amak iyo bona koreh ati kau jo inyo, nak. Ciek lai, dari dulu lun pernah amak maingek kau nan bantuak iko lai ah. Kok iyo, Tila, lah agak siang ari biko, Amak suruahlah Mak In kau mancari si Muslim itu. Tantu batanyo awak, kama ka awak turuik kaluarganyo. Iyo bitu? Iyo, Mak. Cik ko lai tingganyo, Jo? Iyo. Nan patang tu lah sudah lah bantang sakali, Mak. Alah, Jo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, tunggu ta. Eh, Da In. Masuaklah, Da In. Iyo, iyo. Duduaklah, Da In. Apo kaba? Ka manyapu ameh lah? Indak, Jo. Apo paralu jo anak buah Ajo si Muslim? Indak ado nyo, ndak? Eh, Muslim. Iko tadi, ado karajo saketek nyo. Jadi, ndak masalah. Sudah, Mui? Alah, Jo. Ah, sikolah sabanta duduak. Ado urang mancari, Mui. Ah, ko si Muslim tu, Lain. Ko si Muslim. Ah, ko mamak si Roh kah? Ah, duduaklah, Mui. Ambiak aia tadi? Ah, jan ambiak aia lah, Jo. Sabanta sajo, Jo. Ado a tu, Pak? Ah, iko. Awak nak ka batanyo ka si Muslim. Dima bona alamat si Muslim di Pariaman tu? Sabab rancana kami bisuak jo Amak si Roh ka pai kiun. Manga tu, Pak? Masalah hubuangan kalian iko. Baa caro tu lai, Jo? Ndak baa tu doh, Mui. Cek lai karajo Mui kan siko ndak bara lai. Ndak usah itu Mui pikian lai. Nan kini ko capek se Mui pulang ka rumah. Agiah tau ka ayah jo amak capek. Buliah ndak jo agiah tau di amak di urang ka sanak nan lain. Jadi, Jo. Rancak candonyo lai kanduang Gunuang Singgalang doai, nampak nan dari Lado Malang Gunuang Marapi ai, nampak nan dari Lado Malang Gunuang Marapi. Ka bana nan rancak lah dek kanduang dibaok pulang doai, si Ros mananti Lado Malang jo suko hati. Ka barancak jo rancak dibaok pulang doai, si Ros mananti Lado Malang jo suko hati. Ma Buyuang tadi, kan? Lai tu dalam biliak, Pak. Ha. Yuang. Oh, Yuang. Iyo, Pak. Ha. Baa pajalanan pulang tadi, Yuang? Lai aman ajo di jalan? Lai aman-aman inyo, Pak. Itulah. Baru jo, Pak, malasi bunyi, eh. Iyolah, kadang-kadang iyo lah basilasi bunyi, kadang lemo nah. Ah, takana di den kan rancana 2 minggu lah sinan. Baa kok lah tibo kini? Apo lah tibo anggota si Amai? Alun lai, Pak. Awak ado paralu pulang mah. Mak, Pak. Iya, iya. Iya, Nak. Ado nan ka mananyoan awak. Inyo urang Payakumbuah. Bisuak mamak-mamak datang kamari maanta nasok. Urang Payakumbuah? Iyo, Pak. Baa tu, Da? Kan alah samo tadanga dek awak tu nan dikecekan si Buyuang, nak awak, baso bisuak urang ka datang ka mananyo-nyo kamari. Indak baitu doh. Pagi bisuak pailah ka Ujalang mamaknyo, katoan ka inyo baso urang ka datang ka mananyo anak awak. Jadi, Pak, bisuak pagi lah ambo sampaian ka mamak si Mui pagi sadok lah. Si Ajo nan ka pai Pariaman bisuak tini? Lai ka pai mamak si Roh sado, Da. Oh, lai pai sadonyo tu? Lai. Mak Uncu lah kau agiah tahu? Mak Onco iyo diagiah tahu naknyo, tapi sia lah nan ka mangobang ka Padang nu, Da, Da? Ha, bitu Tini. Si Pirin kobenyo lai pai ka Padang bisuak. Ha, pailah awak ka bajak si Ulih. Ha, pagi-pagi adonyo tu. Si Malah lah kau agiah tahu. Iyo alun lai, Da. Ha, bitulah ka, kok ado urang ka pai Solok bisuak, ha, bueklah surek. Ha, baa nan kau, Da? Ah, jadi, jadi. Ha, beko kalau ndak kau agiah tahu adiak kau tu beko, ha, muncuang dek kau tu. Iyo, eh. Adiak den itu, nah. Iyo, bona. Iyo, batua bana itu. Bueklah surek si Roh. Nah, lah si Roh ko. Roh! Iyo, Mak. Den. Ha, a, Dang. Den bisuak pai ka Padang, pai manggaleh nganga. Dak bisa den iduik di kampuang ko, Da. Ajak anak ayam ka induak den raso nangnyo. Tu a nan ka ang jua di Padang? Baiko lah tibo den di Padang tu, ado ajo ka den galehnyo, Da. Nan porolu den poi lu, tai ndak nang tu? Ancak. Barek bitulah. Sabona ang yo ndak cocok tingga di kampuang ko doh. Kok ka sawah, ang pamaleh. Manatiang pangku iciak ndak tolok dek ang doh. Sabona lah gata lo mato urang kampuang ko manengok ang, tamasuak den nan binguang ko ciek ah. Tapi amak ang kan dek pancomeh. Lah ang kecek ka amak ang deh. Beko ilang lo anak ang nan gagah ko ah. Itu ndak parolu bagai den kecek nang tu, Da. Den kecek nang ka amak den nang lah. Den ka jitu nyo, Da. Indak den kecek ka amak den, ka jitu nyo. Indak nang tu, Da. Tu nang tu ka baa nang kami leh. Oh, Pirin. Eh, Mak Tini. Ah, kobe dah, Mak. Apo, Mak? Tadonga dek amak. Iyo lai kau pai ka Padang tu? Iyo, Mak. Ah, kok bitu, amak ka bakirim surek lah untuak Mak Sati. Yo, kok lai namuah pulo Pirin lah. Lai, Mak. Ma surek, Mak? Ah, gitu. Ah, kan lai obe alamat Mak Sati dek Pirin? Deh, amak ko lai, Mak. Iko Pirin, Mak. Indak si Udin iko kira. Biang lah, biang. Ah, iyo, iyolah. Ah, kok baitu, amak baliak dulu. Tarimo kasih banyak, eh. Ah, iyo, Mak. Samo-samo. Ah, iyo, salamaik pai jo pulang, nak. Tarimo kasih, Mak. Iyolah, Pirin. Iyo, Mak. Hei! Ya. Hei! Hei! Ya. Oh, Diak, pulang lai, Diak. Iros. Ni. Eh, iyo, Ti. Balain bana gaya Uni kini, eh. Tadonga dek Siti, iyo ka balaki Uni jo Uda Muslim tu? Iyo, Ti. Pagi cako mama Uni lah pai ka Piaman. Mudah-mudahan lancarlah kasadonyo. Deh, tapi Uni kan tahu ndak, adat urang Piaman ne jo adat awak di siko babeda ni. Di Piaman deh, jantan ah awak pai manjapuik ka kiun. Cek lai Uda deh kojo tukang omeh ni. Godang pitih panjapuik Uda deh ni. Olah Uni pikia-pikian bona itu. Olah, Ti. Tapi kalau jodoh ndak kama-kama doh kan. Dima somak di situ lo wak siang beko. Iyo ndak ni? Ah, bitu mah, Jo. Sabana-bana ka datang kami ka iko mambawa kaba baiak dek Ajo. Nak manjapuik kamanakan Ajo ka jadi minantu dek kami. Ha, iyo. Kalau iyo katuju jo kamanakan ambo, baa caro e? Kalau caro kami di siko, ado urang ilang, ado urang japuik. Tapi nan urang ilang tu ndak kami pakai bana doh lai. Nan urang japuik iyo. Nan itu dah kan iyo, Jo. Lain lubuak, lain ikan, lain padang den bilalang. Dima bumi dipijak, di situ langik dijunjuang. Nan dek kami kan ado pulo. Jadi kini ke, kok jauah dah tolong tunjuakan, kok ampiang tolong kakokan. Ndak siang bak ari, torang bak bulan pulo dek kami, yo. Hai, lah tasabuik lah di ujuang tali, ujuang tali pangabek paga, lapuak tajelo tangah balai, pawetan ayam di halaman. Lah tasabuik di ujuang nyanyi, nyanyi taleriang jadi kaba, sakarang kini dagang mulai baraliah kaba ka Piaman. Nah, di ma yo? Dari surau, Pak. Tu makan katupek di kadai Tek Ani. Bak, ado yang ka Mui tanyoan. Hah? Bak, baa kok sabanyak tu bana urang japuikannyo, Bak? Kalau urang japuik nan baco, Yuang, ndak sato manyato, Bak. Bialah ndak mamak ang jo manjalehan. Tapi, Yuang, kalau nan tradisi, ndak mungkin diilang. Sagan lah awak tu. Iyo, Bak. Mui mangarati jo tradisi tu yo, Bak. Mui ndak lo ka mailang tradisi doh, Bak. Tapi baa sabanyak tu bana, Bak? Ah, iyolah, Yuang. Kalau baitu, Abak ndak ka malalang jodoh ang doh. Sabab, kalau Abak alang nan beko, takuik lo Abak awak ndak ka dapek jodoh. Iyo tu, Mui. Nan Amak pun mampatahankan tradisi tu, tradisi tu bana yang bisa Amak partahankan cuma, Mui. Iyo, Mak. Tapi inyo kan punyo tradisi juo, Mak. Lai tu Amak mandanga tradisi tu, Mui. Ah, namonyo isi sasuduik. Iyo, Mak. Mui pernah lo mandanga, Mak. Tapi, nan sabananyo, kaduo tradisi tu ndak ado nan marugian. Oh, maisi sasuduik. Kan wak juo nan ka maunyinyo. Tantang urang japuik, mudah-mudahan bisa ka tambah modal dek si Mui bisuak. Iyo, Bak. Tapi yang Mui takuikan, Bak, baa sabanyak tu bana? Jadi, baa nan ka rancak dek awak kini? Ajak kecek urang, bulek aia ko iyo dek pambuluah, bulek kato dek mupokat. Iyo. Masalahnyo kini ga indak saketek pitih untuak manjapuik paja ko lah. Jo a ka awak jadian. Nan ciek lai ajak si Roh ko lah ka tanyo ambo nah. Koreh bona ati jo paja itu. Bitu tu, Ana. Ko tu den partamo kali tahu, si Roh iko katuju jo si Muslim. Lai den ambekan. Tapi, manangih inyo ko tu, dibohong-bohongi, manangih inyo ko tu, sampai ndak kalua-kalua inyo dari biliak lai. Ko ndak pai sumbayang ciek, ndak ka dapua. Ha, sudah itu, batambah pulo. Lah barasiah indak-indak ajo den nyo tu, Ana. Tu ah. Jadi, tibo takuik den. Kok tajadi nan indak-indak biko ka si Roh iko ah. Nyo iyo ciek inyo anak padusi awaknyo, nan ka manaruihan garih katurunan awak eh. Si Malah tu mah jantan ajo anak sadonyo. Nan itu dah kan iyo. Itu mungkin lah tahu urang sado. Tapi masalah kini pitih. Pitih untuak panjapuik paja itu. Jo a ka dijadian. Ka ko madok ka den kini ka. Ko lah sanampak dek ko, baa keadaan den kan. Kini dek lewat baduo batigo namo. Ayo awak carilah jalan nan rancak. Baa lah ka awak. Apo tu kona dek den tu, Ana? Kok awak ambiak jalan wak gaden roto pusako awak banyak. Manggadai? Jan diulang duo kali tu ni, manyabuik manggadai tu. Lai tahu kau ndak? Nan buliah manggadai di Minangkabau ko, Rumah godang katirian, gadih godang alun balaki, mayik tabujua ndak bakopan, batambah ciek, mambangkik batuang tarondam. Tu baru buliah manjua manggadai. Kalau manuruik den, si Iroh tu alun talambek bona lai. Bara ka umua kini baru. Jadi, ajak masalah Mak Sati jo si Malah lah bagi tahu? Oh, lah. Lah den kasi tahu, tapi sampai kini yo alun dapek pulo den barita dari Mak Sati jo si Malah lai, ha. Manuruik den ko ni, yo rancak awak baretong basamo-samo. Baa nan den? Iyo, sabananyo iyo. Jadi, sudah itu, kok lai dapek bulek sagolek picak salayang. Masalahnyo ko indak pusako rondah doh. Indak pambolian dari urang gaek awak doh. Jadi, iko kan masalah pusako tinggi. Kok dapek iyo, kasadonyo awak ado, ndak ado. Kok bitu lah joleh namo dah. Lah. Minumlah, Dan. Minumlah. Ya, ya, ya. Minum, minum, minum. Oh, Tek. Oh, Den, tibo. Oh, ba, Tek. Ba, dah. Dongek den keluarga si Roh ka manggadaian arato pusako. Arato pusako ba pulo dek ang dah. Itu nan tadongek den mah. Arato pusako rondah ka dia pulo, pambolian apak jo amak ah. Maliang ibo. Den lalu ka rumah we. Tundiang tadongek den di rumah dah. Iya, ang Idin. Kalau arato pusako rondah ndak baa dah. Tapi kok arato pusako tinggi, yo patuik ang batanyo. Ndak murah-murah ajo manggadai arato pusako dah lah, bedang. Ha, ba. Ha. Ayo, mano ngenang? Manggadai arato pusako tinggi tu nang neh. Kalau ndak ka manyiriah angik, ye. Ayo, tiang. Kalau ndak ka manyiriah angik, kalau ndak ka mambuek malu, jan sakali-sakali manggadai arato pusako. Abe, nah, rumah godang katirihan. Moik tabujua tangah rumah. Gadih godang alun balaki. Iyo, Den. Ha, uniang lah, ulih dang. Ha, nang kandang apo nang nah? Wah, a namo tu mambangkik batang tarondam. Tu baru buliah manggadai arato pusako. Mambuek malu. Oh, ndak, ang jadi mamak urang lai nontuang dah. Alah, nang dah. Tu kade lo te kata-katain dah. Tu sia nan kata-katain ang nang angang? Tandi dah, Bang. Cubo jangan urusan urang kato ni. Muak ni, muak ko jangan tahu-tahu ko. Teh, apa teh? Ang dapek kobe teh. Kobe a tu? Keluarga si Roh teh. Mampanggadaian arato pusako tingginyo. Kan anaknyo ka balaki mah teh. Jan mampakecek urang juo lai ko tahu. Indak ado lai nan lain nan ka bakecekan. Iyo bona mah teh. Kan si Roh tu ka balaki jo urang Pariaman. Uang jopoknyo ndak alang godang teh. Pitih ndak ado. Si Roh punyo juo jo paja Pariaman tu. Tiyo digadainyo arato pusakonyo kan. Itu lo ngaran den teh ah. Gadih godang alun balaki tu, kan iyo buliah manggadai arato pusako. Tapi, si Roh tu kan urang talambek bona lai. Iyo, Tek. Kan bisa awak lawan jo adat awak. Ndak urang Pariaman sajo nan punyo adat tu. Awak ado pulo adat awaknyo, Tek. Malawan jo adat baa tu? Deh, Tek, Tek. Awak ado tradisi olek awak. Tuah maisi sasuduik. Mintak se ka marapulai tu. Bantanyo, kasuonyo dari omeh. Kok buliah, dipannyo sakalian dari omeh. Bara godangnyo netek dah. Kan itu nan basalisiah adat. Lai oke dek kau. Dek inyo, nan jantan lah bajopuik. Dek awak, nan jantan tu nan maisi sasuduik. Heh, Tek. Uda! Oh, Uda! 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 Oh, lah dapek kobe, Uda! Kobe a, ka balaki kau cak lai? Uda, Uda, ko lah awak sangecek sabana kobenyo bagorah-gorah juo. Ha, yo kau bantuak itu baleh lari. Oh, tu basorak-sorak bantuak konian suaro arung, Pak. Iko Da, eh. Ha. Si Tini nak ka manggadai roto pusokonyo, nyo nak ka mampalakian anaknyo. Calon laki si Roh tu kan urang Pariaman. Ha. Inyo korojonyo manggali omeh jo si Amaik. Ha. Jadi bajapuik-japuik pulo urang tu. Iyo bajapuik dek kau, indak ka bajapuik tu indak tibo nyo kecek jalangkung nyo kau tu. Eh, indak bitu dek, mukasuiknyo pakai piti bajapuik pulo, bitu dah. Eh, adat urang itu tu yo mode itu. Ah, kecek pulo dek kau ka si Tini tu ah. Si Tini nyo pakai piti panjapuik namonyo, nan urang tu maisi adat sasuduik untuak anak daro. Ha. Kan adil nyo kau tu ah. Iyo. Ah, kecek nyo ka si Tini pulo. Den, aja tu deh, tolong ka dikecek-kecek nyo. Ah, jaleh dak ka kecek, mangao kau urus-urus urusan urang. Urusan awak. Lagi pulo si Tini kan bamamak nyo kau tu. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Uni di dapua. pai Uni sagalo. Deh, Uni, kama amak jo apak Uni? Jak cako assalamualaikum, assalamualaikum, ndak ado urang jawek, eh. Deh, ndak tau ni amak jo apak pai kama doh ti. Oh, Nini, iyo ka manggadai roto pusako amak jo abak untuak japuik Da Muslim tu, Ni? Hah, ndak obeh dek Uni doh. Dari ma ti dapek kobe mode tu? Deh, Ni, lah heboh urang sakampuang dek mangecek ni tu, Ni. Tu dek bakoje-kojean bona ka iko, Ni. Godang bona piti panjapuik Da Muslim deh, Ni. Deh, ndak obeh dek Uni masalahnyo doh ti. Manga ka Uni lo ti tanyoan? Yo kok godang piti panjapuik Da Muslim eh, Ni. Uni mintak pulo nan ancak-ancak ka Da Muslim isi sasuduik biliak Uni dah. Kok dapek eh, kasui Uni, dipan Uni, salimuik Uni, Uni buek dari omeh. Uda tu kan tukang buek omeh, Ni. Ado-ado sa ti mah. Kalau dek Uni, tasorah dek amak jo abak sanyo ti. Deh, Uni, ko lai dikecekan urang ndak namuah. Tasorah dek Uni salah, eh. Tek. Oh, Tek. Eh, Udin. Yo, Tek. Masuklah. Apo Umi den kiko ah? Dapek carito, Tek? Carito ah? Apo den patang lalu ka rumah Tek Tin. Tapi inyo kan gadai arato pusako, lai tau, Tek? Manggadai arato pusako? Iyo. Untuak a digadaiannyo? Antah Umi den, inyo ka mampalakian si Iro, bagadai arato pusako. Mampalakian si Iro digadaiannyo arato pusako tu? Iyo. Ndak tau tu, Den? Ndak tau den, ah. Onen. Deh, iyo ndak tapikia den dah. Si Tini dah ka manggadai pusako ah, untuak mampalakian anak jo urang Pariaman. Padian ajo lah, Kak, kok ka manggadai oto pusako, inyo ka mampalakian anak ah. Awak kan tahu, kaluarga inyo deh kan kaluarga bansat. Kok manggadai bona inyo, Kak, mangalo awak nan rusuahnyo kan baniniak mamak bagai ka manyolosaian. Eh, iyo, iyo. Padian se lah Tini deh manggadai oto deh. Iyo lah kau ge tahu, Mak Sapi. Mano ado cogok oge ko? Olah, lah den kiriman surek jo si Pirin. Inyo kan pai Padang patang tu nonton. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, tadi tibo, panjang umua. Tibo, Mak. Duduak, Mak. Ah, duduaklah Mak dulu yo, den buekan aia santa. Ah, jaleh. Iyo, bona lah santiang kalian kini. Alah balangkai jo kapalo den. Indak paguno den ko lai. Iyo, bona lah santiang kalian kini. Yo. Baa mukasuik Amak ga? Tangoran den kalian ka manggadai pusako untuak mangawin si Iro. Baa den indak bagiah tahu den. Antah kalian takomeh dek kalian sadonyo. Eh, bitu, Mak ah. Iko kan alun obeh caritonyo ko, Mak. Lai joleh dek kalian. Pusako ko bukan manyangkuik kau jo kaluarga kau sajo, tapi iko manyangkuik masa depan kito. Ai joleh. Kini den batingga. Wain, indak pandai pulo mangobeng ka den. Antah ko lai salosai dek ang surang. Tonanglah Mak dulu, Mak. Ndak baitu. Dari sia pulo Mak dapek carito baso kami ka manjua manggadai? Alun ado taniaik dek kami nan itu lai doh, Mak. Apo lai nan iko ka pusako tinggi, Mak. Ndak pambalian anggaik kami. Lai tahu kami itu, Mak. Tonanglah Mak dulu. Iyo. Minum bagai lah awak dulu. Tarik lah Mak aia den ni. Ah, minumlah Mak dulu yo. Biar nak tonang, Mak. Bitu lah, Mak. Si Iro kan lah basobok jo calon inyo. Tapi calonnyo tu urang Pariaman, Mak. Yo, baa lah Amak dia. Amak kan tahu, dari dulu tiok awak carian jodoh untuak si Iro iko, nan ndak namuah ajo inyo dah. Tapi tibo jo urang Pariaman iko, iyo ko urek ati nampak dek den, Mak. Yo, den nan den takuikan cieknyo, Mak. Kok tajadi biko niniak indak, eh? Baa den ndak bakecek an jo den? Oh lah, lah den kiriman surek untuak amak jo si Pirin. Tapi, iyo alun dapek koba pulo dek den kini lai, ah. Ah, kok masalah manggadean roto pusoko itu, Mak, itu iyo den nan mintak, Mak. Kok lai bisa awak pakai, ya? Sabab iko kan gadih godang ulun balaki, dak? Iyo bitu, Mak. Oh, baitu Tini. Gadih godang ulun balaki tu, mukasuiknyo gadih nan lah lambek bona balaki. Kalau den pikia, si Roh alun lai. Iyo. Umuanyo pun alun talambek manuruik ambo lai. Iyo, batua tu, Mak. Tapi, iyo katuju dek inyo urang Pariaman itu nampak dek den, Mak, ah. Yo, potang tu lah poi lah mamak-mamak si Roh ka situ untuak manjalehan mukasuik awak. Deh, kiro godang bona piti panjapuik nan dimintak dek urang itu, Mak. Yo, dek den ciek nian den takuiknyo, Mak. Kok tajadi ni indak-indak jo si Roh iko, ah. Nan den lah barasian buruak tu ajo taruihnyo, Mak. Alah, rasian tu jan dipicayo pulo lai. Kini baitu ajo lah. Jalan panyalosaiannyo ajo lah kito cari. Iyo. Jalan kalua ajo lah. Kok itu nan katuju dek inyo, awak ndak bisa pulo mamaso kandak kito doh. Kok iyo tajadi nan indak-indak. Iyo, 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 Mak, itu takuiknyo. Ah, kini baitulah. Bilo kito pai ka situ? Bilo kito pai, In? Kalau den tasorah amak jo nyo, Mak. Bilo amak sompat. Sabab kalau nan elok kan rancak dipacopek, Mak. Kok tibo pulo nan buruak beko, ah. Tapi kok nan buruak ndak baawak palambek, kok lai tibo nan elok. Kan bitu. Ah, bilo amak sompat, pai awak. Ayo, kalau bitu, iyolah. Ah, beko mah Jo. Sabalumnyo kami iyo mintak maoh ka Ajo, bah. Ateh indak maagiah tahu Ajo, ateh kadatang kami kini ko. Mukasuik kadatang kami kini ko, Jo, untuak maulang baliak etong awak nan potang tu, Ajo. Tontang piti japuik-manjapuik tu, Ajo. Iyo talalu godang bona dek kami taraso. Kok indak tabayia, pambayia tio nampak kini tu, Jo. Nan adat ko iyo ka kito pakai, ah. Nan dek kami kan ado pulo tu, Ajo, maisi sasuduik. Tapi kok piti ko pulo panghalangnyo, badoso pulo kito. Adat dipakai baru, kain dipakai usang. Kan baitu, Ajo. Nan adat ko iyo ka kito pakai. Tapi piti cako iyo mintak patimbang ka Ajo ko. Ah, baa dek Ajo tu? Tini. Oh, Tin. Oi. Da, ka pajak sabanta, eh. Adi, Da. Elok-elok, Da. Lai nak malam Amek Uda pai, Da? Eh, indak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Rancak Uni, eh. Nan puno den Uni leh. Den adiak Uni, ka balaki si Roy nak ado Uni mangecek ka den deh. Dari urang den tahu Uni ka manggadai roto pusoko. Lai ubit Uni, roto den nak pambali urang tuo awak itu dek den ni. Roto tinggi den ni, jan nak kalomak dek Uni sa. Lah tibo, batonanglah dulu, buliah nak Uni dek den. Bitu sa. Eh! Mantang-mantang ni nak ado anak padusi bitu, nak kalomak dek Uni sa. Ndak ado mukasuik den bontuak itu doh, malah. Iko salah paham ajo antaro awak ni. Baa kok adek nak misahan kito, Da? Sabalum itu, ah. Janlah barek-barek karajo, Roy. Beko nak jadi lo amak manggendong cucu. Oh iyo, Sidi. Abah jo amak baa keceknyo? Kan lai jadi ka tibo? Lai kecek mak. Kecek e, sanjo ko nyo lah tibo, Mak. Oh, syukurlah. Oh iyo, Mak. Tek Malah lai jadi ka iko, Mak? Tek Malah ko itu ndak usah kau comel. Nyo pasti ka tibo. Inyo nan paliang arok kau dapek anak padusi nah. Ah, baa kecek etek kau tu, eh? Oh, kakaknyo tu kok lah lahia anak si Roh, suak. Kan lah jadi enek wak dek Kak. Jauah rumah si Roy tu lai, Bak? Oh, indak. Kalau indak salah, sabanta lai tibo, Bang. Tapi, cubolah tanyo ka Jo tukang parati tu, ha. Jo, jauah rumah si Roy anak Sitini tu lai, Jo? Awak batanyo ka wak, inyo mancingak-cingak je. Ndak lamo sudah ko, 8 bulan lai mah, yo, Bak. Ha. Kito punyo cucu lai, yo, Bak. Yo. Padusi ka laki. Nan padusi dek Abak apo nan laki? Den tasarah nan ka tibo ni, agiah dek nan surang dia nyo. Yo, kalau nan padusi, pakai urang suduik, yo, Bak? Tu yo. Kalau laki-laki, pakai urang japuik? Iyo. Oh. Nan ma nan Bak, Bak? Nan Bak piliah, Bak? Sabananyo padusi laki-laki samo juo nyo. Kalau dek den kini tu tasarah di ateh nan ka maagiah lah. Dan juo ndak lo paralu dek kito maagak maagiahan doh. Oh, padusi nan tibo. Rancak. Laki-laki elok. Nan paralu den ko, cucu den tu lahia nanti lahia sehat. Tapi ciek nan paralu kuingek yo. Pantiang bana ko, ah. Ayo, Bak. Ha. Tolong kau tekankan. Iyo, Bak. Nan adaik jan sampai ditinggaan. Sangkiro yeh, salisiah adaik antaro Ni Roy jo Da Muslim ko ndak jadi paambek hubuangan inyo tio doh. Lai bisa juo disalosainyo dek mamak-mamak Ni Roy jo mamak-mamak Da Muslim ko lo. Ciek nan takona bona dek Siti dalam panyalosaian iko konyo ah. Adaik babuhua sentak. Deh, kok tibo dek Siti lah samaniko sok deh ah. Ndak obeh dek Siti a nan ka tajadi doh. Nan joleh, iyo mamak-mamak Siti juo nan ka manyalosaian soknyo. Ondeh, Mak. Mak. Dima den kini ke, Mak? Mak. Mak, ampun deh, Mak. Ndak sombong den jo Mak lai, Mak. Ndak ka malawan den jo Mak lai, Mak. Ndak ka malawan den jo Mak lai. Jan dikutuak den jak Malin Kundang, Mak. Manjadi batu den ke, Mak. Ampun den, Mak. Ampun den, Mak. Iko lagu nan dinyanyikan, lagu paubek-ubek, risau kanduang, lagu paubek. iko.